Dicen que la guerra pone a prueba la lealtad, pero nadie te dice qué parte de ti va a romper. Aquella mañana el río ardía como una herida sobre la tierra. Podía oírlo llamarme por mi nombre desde más allá del humo. El viento llevaba el fuego por el agua como si fuera una cinta empapada en aceite. Las llamas dibujaban el caos en líneas dentadas, avivándose y cayendo, lamiendo maderos a la deriva y vigas rotas que habían sido un puente. El olor a brea y madera mojada se mezclaba con algo amargo que me dejó la garganta como tiza. Me agazapé tras un murete de piedras hechas anicos e intenté hacer pequeña la respiración. Cada aliento tenía forma y peso, como si el río pudiera oírlo y arrastrarme dentro. Detrás de mí, alguien volvió a gritar la retirada. Las palabras llegaron cortadas y seguras, como las dicen los oficiales cuando han decidido que lo que queda por salvar no son los vivos sino el mapa. Botas pasaron junto a mí con ritmo de staccato, grava y vidrio crujiendo bajo las suelas. Hombres con hollín en la cara y ojos como cerillas gastadas llevaban mochilas de campaña y acunaban fusiles que se habían convertido en simples palos, útiles sobre todo para guardar el equilibrio en el terreno roto. No conseguí que mis piernas se les unieran. Mis pies estaban plantados como si las piedras hubieran crecido alrededor de mis botas y se hubieran endurecido. Al otro lado del río, a través de un velo de humo que respiraba, una figura se movió y luego desaparecí de la vista. Conocí el peso de esa silueta. Conocía la inclinación de ese hombro cuando un hombre intenta arrastrarse con un solo brazo bueno. Lo conocía con una mano, conoce el dedo que le falta. No le veía la cara, pero lo oía como si el propio aire fuera un teléfono de campaña conectado solo a mi oído. Mi nombre llegaba en ráfagas cortas que sonaban a tos. Cada vez me decía que lo había imaginado. Cada vez la llamada siguiente rompía esa promesa. El cielo tenía una luz pálida e implacable. Hacia que el humo negro pareciera más pesado. Hacia que el humo negro pareciera más pesado. Hacia que todo lo roto brillara con el mismo color de hueso. Unas horas antes había un puente. Lo habíamos cruzado al amanecer, uno por uno. El agua debajo oscura y hosca, las tablas cantando esa cancioncita delgada que hacen cuando las botas las golpean. Luego el enemigo ajustó la puntería. Los proyectiles cayeron como un tiempo de hierro. Cuando llegaron las órdenes de replegarse y volar el paso, los zapadores se movieron con una calma que me hizo creer en milagros. La detonación se alzó, una flor de madera y llama, y luego cayeron los pétalos y el río empezó a arder. Intenté decirme que la figura al otro lado del agua no podía ser Entras. La mente fabrica misericordia con mentiras cuando los hechos te matarían. Pero una manga atrapó la luz y vi el parche que habíamos cosido meses antes con hilo pobre sobre la tapa de una caja. Mis dedos recordaron la aguja. Nadie más en la compañía lo llevaba asa. Ahí terminó la duda. La duda me había sido amable, pero se había quedado sin nada más que dar. Un mortero tronó en algún lugar a mi derecha. No vi la parábola, el estampido fue una bofetada limpia y el suelo cercano escupió arenilla contra mis encías. Trago y me supo a metal. Un enlace se deslizó a mi lado y me dio una palmada en el hombro. Su voz era una ronquera a la que habían encenado a sonar como autoridad. «Retírate», dijo. «Es una orden. La otra orilla está perdida». Asentí, porque asentir no costaba nada, y mantuve los ojos en el humo. El enlace me miró un segundo más de lo necesario, como sopesando si yo pertenecía a la lista de los vivos o al libro de los problemas. Luego siguió, gritando otra vez lo mismo. El aire era un cajón lleno de papeles que alguien había abierto de un tirón. Cada hoja quería volar y ninguna tenía sentido. La corriente se tragó un árbol entero. Giró una vez como una criatura que intenta respirar y luego el fuego encontró la savia y se alzó en una flor. Ceniza cayó como una nieve perezosa que se pegaba al sudor de mi nacimiento del pelo. Pensé en el agua y en la sed al mismo tiempo y me senté tonto por ambas cosas. En algún lugar detrás de mí, un hombre reía demasiado fuerte, como ríen los hombres cuando han hecho las cuentas, y no les gusta el resultado. La voz de mi amigo volvió, tenue y feroz, un hilo anudado a través del tejido del ruido. No llamaba a la unidad. No llamaba a los oficiales ni al cielo. Me llamaba a mí. Una parte de mí quería darme la vuelta y señalarme el pecho y decir que lo había oído, que no lo había olvidado, que iba a responder de un modo que significara algo. Otra parte intentó levantar la bota, ponerse en la fila de los que seguían vivos porque sabían cuándo irse. Cuando conseguí alzar el talón, los dedos se quedaron. El suelo se negó a permitirme conformarme con media decisión. Había estado conmigo en bosques donde las ramas aranaban como las uñas de un dios celoso. Había estado conmigo en callejones donde el aire olía a col y a miedo. Se había dormido sobre mi hombro cuando los vagones de ganado se mecían y gemían. Pensé en cosas pequeñas, como hace un hombre. La forma en que marcaba un ritmo con dos dedos cuando no tenía nada que decir. La forma en que alzaba la barbilla cuando mentía e intentaba no hacerlo. La forma en que cortaba el pan como si lo rescatara del cuchillo. El río chisporroteaba y siseaba. Presioné la palma contra la piedra y sentí la arenilla morderme la piel. Me ancló en un mundo hecho de tacto y temperatura.
2 hombres más corrieron junto a mí y uno tropezó. El otro lo agarró por el cinturón y lo arrastró sin mirar atrás. Ese pequeño acto debería haber bastado para enseñarme, pero solo me dolió el corazón. No supe si me dolía porque los admiraba o porque envidiaba lo simple que parecía cuando 2 hombres se movían en la misma dirección. Disparos venían de los árboles más allá de la otra orilla, sueltos y de caza. Aprendes el idioma de las balas si vives con ellas el tiempo suficiente. Estas tenían la impaciencia seca de fusiles disparados por hombres que podían ver formas pero no caras. No me disparaban a mí en particular. No sabía si eso era misericordia o descuido. Me bajé el casco hasta que la correa me pellizcó el punto tierno detrás de la oreja. El dolor pequeño es fácil, es honesto, se puede sostener. Necesitaba un plan, o al menos el primer centímetro de uno. El agua entre las llamas se veía negra y veloz. Había huecos donde el fuego se afinaba y la corriente mostraba el lomo liso y traicionero. Los restos se movían como peces oscuros. Los cimientos del puente formaban una columna vertebral torcida, no muy lejos de donde yo me agazapaba. Algunos soportes aún sobresalían, carbonizados y humeantes. Tablas cabeceaban y derivaban en balsas rotas. El fuego corría por ellas y luego moría y luego volvía a prender cuando algún hilo fresco de aceite le llegaba desde río arriba. Si cruzaba tendría que ser por ahí. Si me quedaba tendría que aprender una forma nueva de respirar sin aire. La orden de retirarse no discutía. Las órdenes no discutían, no explican, no te dicen que intentan mantener vivo lo suficiente de ti como para trazar otra línea en otro mapa. Solo llegan y se te sientan en la boca como una moneda que no puedes tragar. Alguien se arrodilló a mi lado. Era Karel, la cara surcada, los ojos brillantes al borde de romperse. Miró el río y luego a mí y no preguntó. Ya había visto la respuesta en mi postura, como un hombre lee el tiempo en el dorso de la mano. No puedes, dijo. No servirá de nada. Se ha ido. No se ha ido, dije. No alché la voz. No podía permitirme despertar a más mundo del que ya estaba despierto. Karel cerró los ojos un latido y cuando los abrió se había hecho un año más viejo. No me obligues a verlo, dijo. Toqué su manga. La tela estaba húmeda y áspera. Se estremeció como si le hubiera pasado una corriente. Quise que el contacto fuera una especie de oración. Quise que fuera una promesa de volver. Quise llevarme alguna parte de él conmigo para que, pasara lo que pasara con el río, no lo cruzara con el río, no lo cruzara solo. Se puso en pie. Me miré como contando. Luego hizo la única bondad que nos quedaba. Se dio la vuelta y se alejó antes de que yo rompiera las normas delante de él. Una granada estalló a lo lejos, solo un golpe sordo. El sonido llegó tarde, modelado por la distancia y la niebla. Esperé el siguiente y no llegó. El ritmo de la batalla se desplazaba hacia esa extraña pausa que parece misericordia y no es más que agotamiento. El humo se afinó y por un segundo vi la otra orilla más clara. Vi a mi amigo de lado, la cabeza alzada, los labios moviéndose sin voz. Vi su mano arañar y fallar. Ese pequeño gesto fue una bandera clavada en mi pecho. Me colgó el fusil a la espalda y aflojé la correa para que no se enganchara cuando entrara al agua. El metal me besó el hombro a través de la tela. Me encogí hasta que quedó plano y obediente. Me quité los guantes y los metí en el cinturón. Los dedos me parecían a la vez fríos y quemados. Me ceñí la chaqueta y luego la abrí para poder mover los brazos cuando la corriente me tomara. Cada gesto parecía ceremonial, como si cada hebilla y cada correa fueran pasos de un rito que conocía desde niño. En algún lugar un sacerdote habría asentido. En algún lugar una madre habría cerrado una ventana para no oír. Una orden más sonó detrás de mí, más fuerte, más cerca, furiosa sin objetivo. Más fuerte, más cerca por un alero arruinado. Fijé la vista en la columna torcida del puente, en los lugares donde el fuego saltaba y luego se echaba atrás cuando cambiaba el viento. Medí la distancia como un hombre mide una disculpa, sabiendo que nunca sería suficiente, esperando que al menos fuera algo. Me deslicé desde detrás de las piedras y sentí que el día abierto me encontraba. El cuerpo se tensó, como si el cielo fuera un peso. El suelo hasta la orilla era un derrame de cenizas y arena que cedía bajo mis suelas. Caminé de todos modos. El corazón latía con una insistencia firme y obrera. No me apuraba ni me frenaba. Solo hacía la misma pregunta con cada golpe. Cuando llegué al borde, el calor me subió a la cara y a los ojos. El fuego hablaba con 1000 voces pequeñas. El agua respondía con un solo susurro largo. Bajé al primer tablón mojado que aún aguantaba y se arqueó bajo mí. Sentí el tirón del río tomarme las pantorrillas como una mano que había esperado pacientemente su momento. Miré una vez a través del canal en llamas y lo encontré una vez más. Alcé la cabeza. Incluso a esa distancia conocí la forma de su esfuerzo y la esperanza en él. Éramos 2 puntos en una línea para la que ningún mapa tenía sitio. Avancé. El primer paso me quitó el equilibrio.
La corriente no solo era fuerte, estaba viva, tirando de mis piernas como si hubiera estado esperando reclamar lo que el fuego había perdonado. El calor me envolvió, apretando con cada respiración. El humo me llenó la boca y se me arrastró por la garganta, volviendo cada inhalación una cuchilla. El segundo paso hundió más. El tablón bajo mis pies gimió y se inclinó, soltándose. Me hundí hasta la rodilla en el agua negra y jadeé cuando el frío atravesó el calor del fuego. El golpe me despejó la cabeza por un segundo. Agarré una viga que sobresalía del armazón roto del puente y me arrastré hacia adelante. El sonido de los disparos se desdibujó en un zumbido sordina, como si el mundo se hubiera tapado los oídos. Cada movimiento era una negociación entre sobrevivir y rendirse. El agua quería ambas cosas. Llamas flotaban a mi lado sobre lenguas de aceite, sus reflejos temblando en mis mangas. Tenía los dedos entumidos, la piel abrasada, y sin embargo convivían ambas sensaciones. No supe si el temblor de mis brazos era miedo o agotamiento. A través del humo distinguía el contorno de su cuerpo, una forma inmóvil cerca de los juncos de la otra orilla. Intenté gritar su nombre, pero la voz se me quebró en el calor. El sonido salió seco y ronco, tragado antes de cruzar la distancia. Me mordí por dentro la mejilla hasta saborear hierro, obligándome a seguir. Una lengua de fuego se deslizó por la superficie justo delante, siseando cuando las gotas explotaban en vapor. Me zambullé bajo ella, conteniendo el aliento. El agua me apretó el pecho como un puño. El ruido de las llamas se sustituyó por el trueno bajo de la corriente, un latido antiguo y constante que ahogó todo pensamiento salvo uno. Sigue. Cuando salí a la superficie, el mundo había cambiado de color. Todo brillaba naranja y gris, el aire olía a combustible y a desesperación. Mi casco había desaparecido, arrancado por la corriente. No me importó. Alcancé otra viga y me acerqué a la orilla. Las botas rasparon contra escombros sumergidos. Ya veía la ribera, la hierba rota y la tierra, la mancha de un uniforme tendido. ¡Estaba ahí! Tropecé en el barro arrastrándome con los codos. Estaba ahí. Respiraba en ráfagas cortas y deshilachadas. Todo sonaba raro, como si oyera el mundo desde dentro de un caparazón. Repté los últimos metros hasta él. Abrió los ojos a medias, vidriosos pero buscando. Cuando me encontró, dejaron de moverse, como si la vista misma hubiese sido una promesa cumplida. «Viniste», susurro. Apenas movió los labios las palabras llevadas más por la memoria que por el aire. «Te dije que lo haría», dije, y al hablar comprendí lo pequeña que se había vuelto mi voz, suave como una confesión. Que se había vuelto mi voz, suave como una confesión. Tenía la pierna retorcida debajo, la sangre empapándole el pantalón. El suelo a nuestro alrededor humeaba, rojo y negro mezclándose en la tierra. Intenté levantarlo, pero gimió y me rechazó con debilidad. «No», dijo, «nos ahogarás a los dos», negué con la cabeza. «Lo lograremos. Más abajo aún queda un paso en pie». Sonrió apenas, una sonrisa cansada y rota. «Nunca se te dio bien mentir». Otra explosión sonó a lo lejos. El suelo tembló y una ola de calor nos pasó por encima. Lo acerqué a mí, protegiéndolo con el cuerpo. Tosió y por un momento su mano se aferró a mi manga. Los dedos me parecieron imposiblemente ligeros. «¿Y por un momento te acuerdas del granero cerca de Lille?», preguntó. La voz se le iba como si cada palabra tuviera que subir una cuesta para llegar. Asentí. El de la puerta pintada. Volvió a sonreír, apenas visible entre el hollín. «Dijiste que si volvíamos a casa pintarías uno igual, rojo con una cruz negra. ¿Te acuerdas?» «Me acuerdo», se me quebró la voz. «Lo verás cuando volvamos». Exhaló despacio, un sonido a medio camino entre un suspiro y una liberación. «Si lo haces, píntalo por los dos». «No hables así», dije, pero luego llegó tarde. «Si lo haces, píntalo por los dos». «No hables así», dije, pero luego llegó tarde. Su mano se deslizó de mi manga y cayó en el barro. Por un momento el único sonido fue el río. Las llamas estaban más bajas, reducidas a susurros a lo largo de la corriente. El humo empezó a afinarse, revelando un cielo pálido amoratado de gris. Lo sostuve hasta que el peso de su cuerpo se asentó en la quietud. Había cruzado por él, pero ya se había ido. No sé cuánto tiempo me quedé sentado. El tiempo, como todo lo demás, se había quemado. Cuando por fin me puse en pie, me temblaban las piernas. Miré al otro lado del río, a la orilla de la que había venido. Los demás se habían ido. El campo estaba vacío salvo por el viento. El fuego se había comido casi todo el puente. Lo que quedaba eran solo costillas ennegrecidas sobresaliendo del agua. Los huesos de algo que una vez llevó a hombres hacia la esperanza y ahora solo llevaba fantasmas. Lo miré una vez más. Su rostro estaba en calma ahora, intacto por el calor o el miedo que nos había perseguido tanto tiempo. Le quité la ceniza de la frente y susurré su nombre. Se deshizo en el humo. Quise llorar, pero la guerra me había robado incluso eso. Los ojos me quedaron secos, pesados, indiles. Tomé sus placas de identificación, dudando antes de guardarlas en el bolsillo.
Cerré los dedos sobre el metal, aún caliente. Las órdenes de retirada resonaban en mi cabeza, cada palabra una hoja girando despacio. Volví la vista al agua, a la corriente que casi me había llevado. Ahora parecía más tranquila, casi hermosa, como si hubiera terminado su trabajo. Me dije que la seguiría río abajo, encontraría con lo que quedara de la unidad. Pero la verdad era más simple, no podía dejarlo no hasta que el río se enfriara. No podía dejarlo no hasta que no hasta que el fuego dejara de reflejarse en sus ojos. Y así me senté otra vez, entre la llama y el agua, entre el deber y el corazón, entre los vivos y los muertos, preguntándome a cuál lado pertenecía de verdad. Antes de esa mañana, antes del río en llamas y las órdenes a gritos, había silencio. No paz, la guerra nunca da eso, sino una especie de ritmo que uno aprende a confundir con ella. El ritmo de las botas en marcha, de las cantimploras chocando contra los cinturones, de hombres aprendiendo a respirar al compás del miedo para que no suene a pánico. Ay, lo conocí, Marek. Éramos extraños el primer día y hermanos al tercero. Pasa rápido allá. Compartes una trinchera, una ración, un cigarrillo y pronto tu vida ya no es solo tuya. La primera vez que lo vi estaba arreglando la correa del fusil con un trozo de alambre. Llovía, lo bastante como para convertir el campo en un pantano. Alzó la vista y sonrió a través del barro que le cruzaba la cara. Si esto se desarma, dijo, se los tiro. Me reí, la primera risa en semanas, así era Marek. Incluso cuando el mundo se desmoronaba, hacía que sonara broma pesada que sobreviviríamos juntos. Aprendimos a leernos sin hablar. Una mirada antes de moverse entre coberturas. Un codazo cuando algo olía mal. En la guerra no tienes tiempo de explicar el miedo, lo pasas de uno a otro y esperas que llegue a tiempo. Una noche, cerca del bosque a las afueras de Saint-Lô, encontramos una casa de campo abandonada. El techo estaba medio caído, las ventanas reventadas, pero quedaba una estufa y leña suficiente para entrar en calor. Fue la primera vez que vimos un fuego que no intentaba matarnos. Nos sentamos junto a él horas. La lluvia afuera volvía el mundo un borrón. La lluvia fue dentro, la luz lo pintaba todo de oro, nuestras caras, los fusiles, las paredes. Marek sacó una armónica del bolsillo. Ni sabía que tenía una. Tocó algo suave, algo que no pertenecía a un lugar así. Recuerdo cerrar los ojos y fingir por un minuto que el mundo tras la puerta no existía. Cuando paró, el silencio se hizo demasiado pesado, así que hablé. Cuando esto acabe, dije, ¿qué es lo primero que harás? Lo pensó un momento y sonrió. Dormir en una cama que no se mueve, comer comida que no se mueve, comer comida que no se mueve, comer comida que no sepa a metal. La puerta era roja, pero seguro ya no queda pintura. La arreglaré. Marek asintí. Entonces pinta una para mí también. Una cruz negra en medio. Así sabré cuál es tuyo cuando vaya a verte. Esa promesa se pegó, no como un sueño, sino como un hilo. Algo pequeño de lo que tirar a través del barro. Hablábamos de ello a menudo como un secreto que solo nosotros entendíamos. Hacía soportable la espera. Pasaron semanas. Las batallas venían y se iban como tormentas, súbitas, violentas, y luego se iban, dejando solo lo que habían roto. Nos mandaban de campo en campo, de un pueblo sin nombre a otro, siempre en movimiento, siempre perdiendo pedazos de nosotros por el camino. Una mañana, tras una larga marcha entre niebla, Marek se rezagó. Había estado callado todo el día, más lento de lo habitual. Le pregunté qué pasaba. Alzó la mano mostrando el interior del guante empapado de sangre. No es nada, dijo. Solo un rasguño, pero no lo era. Un trozo de metralla se le había enterrado cerca de la muñeca. La infección ya había empezado, líneas oscuras trepando bajo la piel. Lo limpiamos como pudimos con las vendas que teníamos. No se quejó, nunca lo hacía. Esa noche, mientras los demás dormían, lo oí murmurar. Me incliné. No rezaba, hablaba solo, susurrando nombres. Quizá familia, quizá fantasmas. Me pilló escuchando y sonrío. No me mires así. Tú también le hablas al fuego a veces. Tú también le hablas al fuego a veces. Todos lo hacíamos. Cuando fallaban las palabras, cuando llegaron las palabras, cuando llegaron las órdenes de movernos otra vez. Marek apenas podía sostener el fusil. Se negó a quedar las órdenes de movernos otra vez. Marek apenas podía sostener el fusil. Se negó a quedarse a tres. Dijo que prefería morir de pie a mi lado que acostado en una tienda. No discutí. No se puede ganar contra un hombre que ya ha elegido cómo morir. La semana siguiente nos llevó al río, el que luego ardería. Debíamos aguantar la orilla lejana mientras los ingenieros montaban un paso. De rutina, dijeron. Otro día de humo y espera. Pero cuando empezó el bombardeo, nada fue rutina. La tierra tembló, los árboles cayeron y el cielo se llenó de fuego. Marek y yo nos guarecimos tras un terraplén, barro salpicando los cascos. Se rió otra vez, esa risa despreocupada y sin miedo.
incluso mientras el suelo vibraba bajo nosotros. «Si morimos aquí», dijo, «asegúrate de que la puerta del granero quede bien». Quise responder, pero antes de que pudiera, llegó la explosión, un fogonazo, un rugido y luego nada. Cuando abrí los ojos, él había desaparecido, solo quedaba el humo. Ese fue el momento en que todo se partió. La guerra de fuera y la de dentro, las órdenes que me decían retroceder y la voz que me decía volver, la voz que me decía volver. La voz que aún susurra ahora. Así nos hicimos hermanos, no por sangre, no por azar, sino por esa clase de promesa que sobrevive a la razón. Y por eso, cuando el río ardí, no pensé. Recordé a un hombre bajo la lluvia arreglando un fusil con alambre, sonriendo a través del barro, diciéndome que volvería a ver la puerta del granero. Ese recuerdo, no el deber, no el valor, fue lo que me hizo ir. La orden llegó al amanecer, traída por un mensajero cuya cara apenas reconocí bajo la mugre. La voz le sonaba delgada y quebradiza, como si pudiera partirse bajo el peso de lo que traía. Debíamos aguantar hasta el mediodía y luego replegarnos a la loma occidental. No venían refuerzos, no quedaba nada que sostener. Cuando termino de leer, el silencio que siguió fue peor que el bombardeo. Los hombres no discutieron, ni siquiera maldijeron. Solo miraron al suelo, como si, al mirar abajo, pudieran fingir que la tierra bajo nuestros pies seguía firme, seguía siendo nuestra. El aire ya olía a gasolina. Los ingenieros habían pasado la noche preparando cargas en el puente. Los observé trabajar en la luz gris, callados, eficientes, cansados más allá de la emoción. Sabían lo que significa destruir tu única vuelta a casa. Marek estaba sentado a unos metros, la espalda contra un tronco astillado, una mano presionada al costado donde la herida aún traspasaba la venda. Tenía la piel pálida, los labios agrietados, los ojos brillantes de fiebre. No había dicho mucho desde la explosión que nos separó el día anterior. Lo encontré arrastrándose por una zanja, medio inconsciente, aún aferrado al fusil como a un salvavidas. «¿Qué tan mal?», pregunté, arrodillándome a su lado. Intentó sonreír. «Duele menos que tu comida. Ni siquiera puedes saborear mi comida». «Exacto», dijo, y esa casi sonrisa se deshizo mientras se le escapaba un gesto de dolor. «Van a volar el puente, ¿verdad?». Dudé. «Son órdenes». Giró la cabeza hacia el sonido de martillos contra metal y el zumbido suave de los cables tendidos. «Órdenes», repitió. «¿Qué palabra? Siempre suena limpia cuando la dicen». Aparté la vista. A lo lejos, el fuego empezaba a subir. Líneas finas de humo alargándose hacia el cielo como los fantasmas de lo que habíamos construido. A media mañana, los primeros proyectiles volvieron a caer. El enemigo había encontrado la distancia. El suelo tembló, escupiendo tierra y astillas al aire. Los hombres corrieron a cubrirse, gritos cortando el trueno. Le agarré el brazo a Marek intentando levantarlo. «Tenemos que movernos». Intentó ponerse en pie, pero la pierna se le dobló. Le pasé el brazo por el hombro, medio arrastrándolo, medio cargándolo hacia la orilla. A cada pocos pasos tropezaba, el aliento escapándole entre dientes apretados. Llegamos al comienzo del puente justo cuando se dio el primer tramo. Un crujido atronador cortó el aire y el fuego estalló donde habían puesto las cargas. La estructura gimió como algo vivo antes de desplomarse en la corriente. Las llamas prendieron el combustible derramado de los camiones destruidos, y en segundos el río estaba encendido. La orden de retirada volvió más alta, más cortante esta vez. Las palabras rajaron el humo. «¡Retirada! ¡Todas las unidades! ¡Retirada!». Pero yo no pude. «Ah, no». Marek se deslizaba sin fuerzas. Caímos tras un montículo de tierra junto a la orilla. El aire era un horno. Cada respiración me abrazaba los pulmones. El mundo se había vuelto solo calor y caos. «Tienes que irte», dijo. La voz le temblaba débil, pero era firme. «Aún puede lograrlo». Negué. «No sin ti. No entiendes», dijo agarrándome la manga. «Dispararán a cualquiera que les obedezca. Te llamarán desertor. No me importa». Soltó una risita que se volvitos. «Siempre fuiste pésimo para seguir reglas». Otro proyectil cayó cerca, bañándonos en restos. Los odos me zumbaban. La vista se me nubló. Me limpia la sangre de la mejilla y lo mira de nuevo. Los ojos habían perdido el brillo, reemplazado por algo muy suave. No miedo ni siquiera dolor, sino resignación. Me puso algo en la mano suave, no resignación. Me puso algo en la mano, sus placas. El metal estaba caliente de su piel. «Si no lo cuento», dijo, «entregáselas a mi hermana. Dile que cumple mi promesa». Intenté devolvérselas, pero me cerró los dedos. «Por si acaso», susurró. Entonces otra explosión desgarró el aire más cerca. Volteé la cabeza, cegado por el polvo. Cuando miré de nuevo, él ya no estaba, tragado por el humo y el calor. El pánico me golpeó como un martillo. Grité su nombre, pero mi voz se perdía en el rugido. Grité su nombre, pero mi voz se perdía en el rugido. Tropecé hacia adelante, buscando, llamándolo una y otra vez hasta dejarme la garganta cruda. A través del humo lo vislumbré, una sombra moviéndose en la otra orilla. Entrecerré los ojos, el corazón martillándome.
Era él, estaba vivo, arrastrándose, tirando de sí por el barro hacia los restos de un muro. «Marek», grité, no me oyó, o quizá sí, no pudo responder. Entonces apareció el enlace otra vez, la cara surcada de Eugene gritando la misma palabra que había iniciado todo esto. «Retirada, atrás ahora», me agarró del brazo, intentando tirar de mí, pero me solté de un tirar de mí, no puedo dejarlo, está perdido. Gritó, «vas a morir ahí». Quizá tenía razón. Quizá de eso se trataba. Me volví hacia el río en llamas. El fuego danzaba en la superficie como un ser vivo, burlándose, desafiándome a intentarlo. Sentí el calor en la cara, el pulso de las llamas al compás de mi corazón. Detrás de mí, lo último de nuestra unidad ya se alejaba. Sombras tragadas por el humo y la distancia. Ya estaba solo, solo con el río, el fuego y el eco débil de su voz al otro lado. Ese fue el momento en que tomé la decisión que me seguiría el resto de mi vida. Cuando el deber dijo vete, el aire había cambiado. No solo estaba caliente, estaba vivo, respirando, moviéndose, rugiendo. El viento arrastraba humo por las trincheras, envolviéndome como una criatura viva. Me planté al borde del río, el suelo vibrando bajo la percusión de la artillería, y vi el agua retorcerse bajo sabanas de fuego. La corriente iba rápida, cargando restos y piezas del puente por el que un día marchamos con la cabeza alta. Recordé aquella mañana, el eco de las botas sobre la madera, la charla de hombres fingiendo que no tenían miedo. Ahora solo estaba yo, el olor a aceite ardiendo y el eco de una promesa que no podía dejar morir. Marek seguía al otro lado. Veía destellos de movimiento, su brazo arrastrándose por el barro, el casco brillando cuando cambiaba la luz del fuego. Grité su nombre, pero la voz me salió ronca, seca, deshilachada por el humo. No hubo respuesta, solo el chisporroteo del combustible ardiendo y el chasquido lejano de fusiles. Ya no quedaba tiempo para pensar. Pensar es un lujo de los hombres que aún tienen opciones. Ya no quedaba. Solté el fusil, tintineo contra las piedras, un sonido casi delicado en medio del caos. Me arranqué la chaqueta sintiendo el calor subir por la camisa empapada de sudor. El latido me llenó la cabeza como un tambor. Di un paso, las botas hundiéndose en el barro resbaloso de la orilla. Por un momento dudé, no por miedo a morir, ese se me había ido hacía mucho, sino por saber que esa elección me marcaría para siempre. En cuanto me moviera, dejaría de pertenecer al ejército, a la guerra o a los hombres que se retiraban detrás de mí. Pasaría a pertenecerle solo a él. El primer paso en el agua me robó el aliento. Era hielo bajo el calor, un choque tan violento que jade y casi caigo atrás. El siguiente me tomó las rodillas y el reflejo del fuego danzó alrededor. Avance, una mano aferrada a los restos del puente para sostenerme. Llamas flotaban en la corriente, arrastradas por cintas de aceite que chasqueaban y siseaban como espíritus airados. El olor era espeso, gasolina, metal y carne. Me agaché bajo una viga ardiendo, el calor rozándome la nuca, salí jadeando, los pulmones arañándome por aire, los odos llenos del latido del río. A mitad de camino perdí pie. La corriente me hundió, girando, tirando. Por un latido el mundo se volvió negro, el frío tragándose el calor, el silencio tragándose el sonido. Pateé con fuerza contra el peso del agua y rompí la superficie, atragantándome de humo y ceniza. Ya veía a la otra orilla. Parecía imposible de lejos, como un recuerdo que se escapa en un sueño. Nadé, un brazo extendiendo, el otro abriéndose paso en la corriente espesa y aceitosa. El cuerpo se movía por instinto, no gracia, no fuerza, solo voluntad. La clase de voluntad que no eliges, te elige. Cuando por fin alcancé los bajios, los brazos se me rindieron. Me arrastré, los codos arañando rocas pringosas de hollín. El barro me succionaba las piernas, queriéndome, pero no para. Entonces yo vi. Marek estaba recostado contra una viga rota, una pierna torcida debajo. El uniforme hecho jirones empapado de sangre y agua. Abrió los ojos cuando me acerqué. Por un momento parecí confundido, como si creyera que yo era un fantasma. «No debiste venir», dijo con la voz cruda, casi un susurro. «Habrías hecho lo mismo», contesté. Sonrío apenas, ese es el problema. Deslicé un brazo tras su espalda e intenté incorporarlo. Gimió, los dedos clavándose en mi hombro. «No, voy a sacarte de aquí. Ya no queda dónde ir». Entonces lo inventamos. Río, un sonido débil y seco que se volvió tos. Le presioné la mano sobre la herida del costado. La sangre había aflojado, pero no parado. Arranqué una tira de mi manga y la até fuerte, ignorando el temblor de mis manos. Arriba, el cielo parpadeaba naranja y negro. Una granada estalló cerca, levantando una lluvia de tierra y chispas. Me encorvé sobre él, cubriéndolo hasta que asentó el polvo. Estaba más ligero de lo que recordaba, huesos y aliento poco más. Intenté alzarlo, pero me apartó. «Déjame», dijo, «si te atrapan, te pegarán un tiro». Entonces nos lo pegaran a los dos. Abrió la boca para discutir, pero otra explosión lo cortó.
el sonido rodo sobre el agua profundo sin fin. Lo sentí más en el pecho que en los codos. Cuando se apagó, hablé bajo, casi para mí. Dijiste que volverías a ver la puerta de mi granero. Dijiste que vendrías, te lo voy a cobrar. Parpadeo despacio, cabeza dura. Aprendí de ti. Soltó una risa débil, pero su mano encontró mi brazo agarrándolo tenue. Entonces ayúdame a levantarme antes de que cambie de idea. Lo alqué con cuidado. Gimió, pero no se resistió. Me pasó el brazo por los hombros, su peso tirándome de la espalda. Lo medio cargo, medio arrastré hacia lo poco que quedaba de cobertura, un racimo de cajas chamuscadas y metal retorcido. Cada paso fue una negociación con el dolor. Los músculos me gritaban en el barro, el río a la espalda rugía como un público. Sentía el calor de las llamas lamerme la cara, sechándome el sudor en sal. Cuando alcanzamos el borde del arbolado, las piernas de Marek cedieron. Caímos juntos a la tierra. Temblaba, pálido, casi inconsciente. Le puse la mano en el pecho, el corazón seguía, tenue pero firme. Abrió los ojos otra vez, vidriosos y cansados. No debiste venir, dijo por última vez, más suave ahora, casi amable. Tenía que hacerlo. Intentó responder, pero no salí palabra. Los labios se movieron 1 o 2 veces y se detuvieron. El mundo se quedó quieto. Hasta el fuego parecía callar. Durante mucho rato no respiré. Cuando por fin miré, el humo se había aclarado lo suficiente como para ver la otra orilla, la nuestra. Vacía, silenciosa. El ejército se había ido, la guerra había seguido sin nosotros, pero yo ya había elegido, y en algún lugar dentro de mí supe que me perseguiría el resto de la vida. El mundo se había callado, como si la batalla hubiese tomado aire y no lo soltara. Humo colgaba sobre el río como una cortina, suave y gris, y más allá no había nada, ni órdenes no había nada, ni órdenes ni tiros, solo el siseo bajo de llamas que morían. El cuerpo de Marek aún estaba tibio contra mí, la cabeza en mi hombro, la respiración superficial e irregular. Sentía cada subida y bajada, cada una más pequeña que la anterior. Mis propias manos temblaban, no de miedo esta vez, sino de un agotamiento tan hondo que parecía tallado en los huesos. Intenté levantarlo otra vez. Las piernas me flaquearon cuando lo cargó a la espalda. Ahora era peso muerto, del que pesa mus por lo que sabes, no por lo que llevas. El brazo se le deslizó flojo alrededor del cuello, las placas tintineando suave contra las mías. El terreno estaba desigual. La artillería lo había amasado en barro y ceniza. Cada paso fue una negociación con el dolor. Los hombros me ardían, respiraba a bocanadas rotas, pero no parate. Me repetí que si seguía moviéndome, si daba un paso más, aún podía salvarlo. Aún podía deshacer lo que la guerra ya había escrito. El río resplandece a mi espalda, una herida naranja estirándose hacia el horizonte. Caminé hasta que el sonido del agua se apagó y los árboles empezaron a tragarnos. El bosque era oscuro y húmedo, con olor a humo y savia. Los pájaros se habían ido hacía mucho. El único sonido era el crujido de las botas y el tintineo bajo y rítmico de las chapas contra el pecho. Encontré un claro pequeño y lo bajé al suelo. Me caí de rodillas a su lado. Mucho rato me quedé mirándolo, la tierra en la cara, la veta de sangre secándose en la sien, el rastro mínimo de una sonrisa que aún quedaba. Metí la mano en el bolsillo y saco la fotografía que siempre llevaba. Los bordes estaban rotos y manchados, pero Ann la veía, una mujer joven delante de una granja, el pelo recogido, una sonrisa pequeña pero segura. Su hermana, a la que me hizo prometer encontrar. Lo miré. Vas a verla otra vez, dije bajo. Yo me encargo. Mi voz no sonaba mía. Era fina, vacía, demasiado tranquila, como si hablara desde lejos. Los ojos le aletearon una vez más, apenas. Me miró sin verme del todo ya, quizás sin reconocer. Pero entonces algo parpadeé. Los labios se movieron, sin sonido al principio. Acerqué la cabeza, conteniendo el aliento para atrapar lo que le quedaba. No dejes que te tome, susurro. Frunce el seno. ¿Qué? La culpa. Dijo cada palabra más lenta que la anterior. No, dejes que se quede. Quise decirle que no. Quise mentirle una vez más. Pero no pude. La verdad ya estaba escrita entre nosotros. Se quedaría. Echaría rases en mí. Los ojos se le quedaron quietos antes de que encontrara las palabras. La leve agitación en la mano se fue. Vi como la última brizna de vida salía de su cara y por un momento el aire mismo pareció detenerse. No recuerdo cuánto tiempo me quedé. Recuerdo solo el sonido del fuego apagándose y el sabor a ceniza en la lengua. Recuerdo coger sus placas y pegarlas a la frente, el metal enfriándose rápido contra la piel. Recuerdo cómo el mundo se volvió más pequeño, más callado, más vacío. Cuando por fin me puse en pie, la luz empezaba a cambiar. El día se hundía tras los árboles, el humo volviéndose azul en la penumbra. Cavé una tumba con las manos, demasiado cansado para usar el cuchillo, demasiado terco para dejarlo al cielo abierto. La tierra estaba mojada, pesada, pero no paré hasta que el hueco fue lo bastante hondo para que la tierra lo tomara con suavidad. Lo acomodé con cuidado, le alicé el uniforme, crucé las manos sobre el pecho.
Me eché la fotografía en el bolsillo de la guerrera, la querría cerca. Me quedé sentado hasta que la oscuridad espesó, hasta que ya no pude ver los rasgos de su cara, solo la forma de él bajo la tierra. Descansa en paz, hermano, dije suave. Cumpliste tu promesa, yo cumpliré la mía. Las piernas me temblaban, la garganta áspera. No miré atrás, no porque no quisiera, sino porque sabía que si lo hacía, no podría marcharme. Cuando alcancé la loma lejana, los disparos se habían callado del todo. El frente se había movido dejando un camposanto de metal y humo. La columna en retirada se había ido. Yo estaba solo en una guerra que ya no tenía sitio para mí. Seguí la carretera vacía durante horas, guiado solo por el sonido de mis propios pasos. A lo lejos rodó un trueno, o quizá era artillería. A esas alturas ya no podía distinguirlo. Cuando la noche por fin tragó el cielo, me desplomé junto a un árbol caído. El frío se metía entumeciéndome los miembros, pero no encendí fuego. No podía mirarlo, no después de lo que había cruzado. Sostuve sus chapas en la mano hasta dormirme, el metal clavándose en la palma, recordándome que él se había ido y yo no. Esa noche soñé con el río. Ya no ardía. Estaba calmo y silencioso, reflejando un cielo lleno de estrellas. En la otra orilla lo vi de pie entero, limpio, sonriendo como antes de la guerra. Alzó una mano como para llamarme. Al despertar, las chapas seguían en mi mano, frías como piedra. Han pasado años desde aquella mañana. La guerra terminó, los uniformes desaparecieron y el mundo volvía a fingir que nunca ardí. Pero para algunos de nosotros el humo nunca se despejó. Se quedó detrás de los ojos, en los pulmones, en el silencio entre latidos. Vivo lejos del frente ahora, un pueblecito tranquilo y gris con más cuervos que gente. Arreglo vallas a vecinos que aún creen que la madera puede mantener a los fantasmas fuera. Recorro el mismo camino cada tarde, por los campos, hasta un río angosto que dobla por el valle. No es el mismo río, pero el agua sabe llevar la memoria, vaya donde vaya. Monde vaya horas mirando la corriente, me digo que es paz. Pero la paz se parece mucho a esperar algo que no volverá. Los lugareños creen que soy otro viejo soldado con pesadillas. No se equivocan. Cada noche, cuando por fin me vence el sueño, lo vuelvo a ver, Marek, de pie en la otra orilla, humo flotando entre nosotros. Digo su nombre, pero el viento siempre se lo lleva. No habla, no le hace falta. Su silencio basta. Después de la guerra intenta encontrar a su hermana. Camine días, siguiendo caminos rotos por pueblos a medio reconstruir, a medio abandonar. Cuando por fin llegué al suyo, no quedaba más que chimeneas y flores salvajes creciendo entre las piedras. Ni casas ni gente, solo el olor del tiempo. Dejé sus chapas colgadas en lo que quedaba de la reja de la iglesia. Fue la única lápida que pude darle. Entonces pensé que obediencia y desobediencia son ambas prisiones, una hecha de reglas, la otra de fantasmas. Te enseñan que seguir órdenes salvará vidas, pero nunca te dicen cuáles. Dicen que el valor es hacer lo que hay que hacer, pero nunca te cuentan lo que cuesta vivir con ello, cuando todo termina. A veces me pregunto qué recuerdan los hombres de mi unidad de aquel día. Quizá cuenten la historia de otro modo. Quizá no la cuenten. Quizá, para ellos, yo sea solo un nombre tachado en una lista, un soldado más que desaparecí cuando voló el puente. Tal vez sea lo mejor. Hace unos años construí un granero en una colina. Las tablas son viejas, desiguales, de estas que crujen cuando el viento las atraviesa. Pero la puerta es roja, tal como prometí. En medio, pintada sobre la veta, hay una cruz negra pequeña. No marca fe, marca memoria. Cuando la abro por la mañana, el sol entra a torrentes y cae sobre el suelo como polvo de oro. Por un momento el mundo se siente ingrávido, intacto por el fuego o el humo. Pero al atardecer, cuando se apaga la luz, vuelvo a ver las sombras, cómo se doblan y parpadean, cómo me alcanzan cuando el viento haya sobre los campos. Algunas noches me siento en el porche y escucho el río debajo. Susurra igual que aquel día, el sonido del agua llevándose todo a menos lo que de verdad importa. Dijeron una vez que el tiempo cura todas las heridas. Antes lo creía, ahora sé más. El tiempo no cura. Te enseña a llevar el peso, te muestra dónde esconderlo, cómo sonreír con él, cómo vivir con el dolor sin dejar que te rompa del todo. O no oigo a veces sus últimas palabras, no dejes que te tome. Lo intenté, hermano, de verdad lo hice, pero la verdad es que la culpa no se va. Solo aprende a respirar a tu lado. Cuando muera, ojalá alguien encuentre este granero, abra la puerta roja y oiga el viento entre la madera. Quizá vea la cruz, quizá se pregunte quién lo levantó, quizá vea al recordar. Y si escucha bien, si se queda muy quieto, puede que oiga dos voces llevadas por el viento. Una llamando desde la otra orilla y la otra respondiendo suave.
Sigo aquí.